Hola amigos de YouTube, hoy les enseñaré a cómo hacer una mini fogata, por si quieren meter algo, prender algo, y si no tienen velas también. Porque necesitamos aceituno, de la de quitarle las uñas, el cute de las uñas, uno pues procedemos a prender, y lo metemos a, escúchame, porque el abanico me la apaga, déjame apagar el abanico. Procedemos a prender el foco. Y le entramos. Suscríbanse a mi canal si les gusta, denle like y suscríbanse.